malampe su, panrita. Yang kedua, de'to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian pappalampe sunga. Nah, iyanatu ko memang malampe sunga, malampe pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang asara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura asara arewenni. Nah, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jadi aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa, iya tu apa depa natangesso. Nah, makkero. Jadi itu penting. Iya ko arewengngi asara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na banget tau, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزتي. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenaewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willaui, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa khususan ila arwah Haji Said. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iya tu ko NU melo itanrai, Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memeng. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. De' namagala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi napasala te kunnu'e, napasala bismillah, napasala baca doa salamae, napasala doa bersamae, napasala istighosah, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de' tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddesa e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddesa wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, de'na tu malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de'na sepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu yang baik, Pak, de' ubarani. Ya, ko engka ado, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Ero gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Bukhari makkeda. Gurutta pau itu, lalu mutanai, ditanai gurutta, nakkeda pendapatna Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa ya ko amala'ta memelo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkero. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya tidak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de' namagampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, Baca salawatan, ka itu salawat yang maka moega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibaca mu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo-melo de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca, idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid, berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangi manennungeng. Jadi itu aja no, Pak. Jadi kedi di mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Anu begitu, engka to makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, ka mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kalinga to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Ya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukai. Akkeda bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iya tu nasuroki baca to panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake, narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iya mi tibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyanatu ibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampe to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda de gaga dalele nangka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro makkeda ka, ina, magala memang tima, baca gurutta biasa, Pak, kan makkeda naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya, ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah, de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna asewe, de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Ya, ko ku pesantren yang namalkan te de napaja tame tu dalle'na tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa mendawamkan, yasengnge mendawamkan, nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca. maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole pacekli, yasengnge pacekli serang lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakkana itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia. Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren pelosok e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakkana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrinna. Nah, itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Masih 1000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak, Bu. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, bo, koro manyameng memang. Cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro di desa, pasangi toa. Ipasangi corong. Jadi de nako masigi taro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, oki copo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro di desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bango ko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kaju e, padangkang e, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu iye. Cuma ini ko ke kampung ta macai, paganggu-ganggu tu be matinro nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sampajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko di pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta iya namo di corongnge naliwa nasaba idi mo pada mangingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka napesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de najjenne. Iya to ko tau de na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedih na me matinro matanna. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng tu lo monri. Pada mitu PNS ko engka le mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasaba cawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasai sadena ro roppoe. Biasa kiruntu tau sadena ro akkabiana roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kapo paga maparato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Kira-kira. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda de seddi kabunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko makitu ko ke pesantrengnge kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narappa aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing, de, bertahap moki. De mitu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tetap engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani, keraji massidekka, ya ko sumbangan, oi, dega cau inang kasi masigi bangun kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suruh mappuasa ukung rupaga. Masa namu ya tu ramalannya sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko massidekka masija. Jadi tinggal mana keahlian ta istilahnya, kega menyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya kayak sayyidul istighfar, banyak itu. Iya mengaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkada pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkada pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppa, idi mani bawang, makkada iya keke udapi, jaji mato. Makkada keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contohna, passidekkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni, siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkada subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma engkami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkada, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatore. Nah. Tapi kan banyak aja betul. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah itu. Amalkan itu. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Jadi amalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalah ya, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu simpan singkeru. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, de nero makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukeng ite makkeda engka anak mukuru makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Ya, biasa tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkada do cile mi de nangkalinga, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang malampe sunge, malampe, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya amalkan itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Tetap, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jadi aja takkada cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mupa, iya tu apa de pernah tangesso. Nah, makkiro. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, katugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tama. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko to tama-tamang, tapi iya ko to naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggungi, Iya ko naganggui, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka tau makko tu cemeti ro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak Sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu barakah. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, oh, madojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Ali ini sirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi meni basapparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda aga ro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Iya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tari panguppu aga. No? Pak Gatot tu tau malangganang ero. Iya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Nah, tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa mato tu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wat, aja takkeda maccera, syukuran. Ya, ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasyakuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya, iyatu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo, namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. De pura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawat barasanji. Apa mappammula de najaji nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," makkeda ponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Iya. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah. Kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insya Allah. Iya. Pak, itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini saya. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sapaja, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru ya, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya. Iya, berarti itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Empai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makalama itu. De na mega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko wita yoko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang itu cuma 6.500 kalimat, nulle pong. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunrai engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appa mi nasurongi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu itu mi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasurongengi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Balana kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loro misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengi. Haid. Pekko ni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapi ni sempajang loro, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania rero bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangengi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pun di aroane ka de ada masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pasisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccenne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Ya ko kalau di fikihnya masyarakat itu, ya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya masyarakat itu mesti ganti semua. Ya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau masyarakat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya masyarakat ini. Makkeda pekko carane jamai, assempajang loro ki, ya ko tamai loro, bere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akal siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makkosi ro, assara matu makkotoro, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna masyarakat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Panannungan nih. Mega di makkeda, ya. Betul kan, iya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya, iyaro na pendapat pertama nasa, de jadi jaji. Mana kaje sunnah itu tutupi wajib. Tette mujama wajib e. Makkiro, engka to pendapat makkeda, de, iya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qadai sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Asa aja napi wassempajang, lopa umrah matu napa silawang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali 1 tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tulasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa, men. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakalima ni lao. Iya, dena naheba. Dena naheba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taperrani cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapelakorang. Mateki matu, dena paja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicengi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama, ko nabbangungang ite masigi, nabbangungang pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo ditamate. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, na di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kede. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ka tau tuo mopi lala-lala matana niala darana. Iya. De pernah tau mate, apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuarang memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau mate. Iya upi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburue. Kiburue natuli nasemme nattehele maka tanre tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko sulimonrina Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki pakanjaki wi bolana tau mateta, abbangun masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi. Namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie. Mata-matai maccuri Nabitta wettunna malaikat dapura. Kan kata Yahudi maccuri. Iyanaro tuli maccuri Nabitta maccuri. Aga jadi istilahna kombe. Riolo makkeda te kombe. Tuli maccuri, maccuri Nabitta. Iyanaro tuli pasipulu, pasipulu to naseng kadi tulaba, kadi tulaba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau. Narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de pernah dapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappa rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Gitu kan. Dia nak kata tulisi salah-salah ko masigi Yahudi itu. Gitu. Itu. Jadi, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta dipodani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ko irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh nirempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani iyaro batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batu naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaikae. Makkeda malaikat Malika, pejagana neraka, nasa, isa neraka ya. Makkeda Ridwan, de, isa suruga. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengnge, mancaji masigi. Iya, nappangewang malaikat itu. Iyanatu naiya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir, Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balik de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, ya, rempa di semmeng, he. Rempa di batu cella, rempa di kessi, rempa di tehele, mata najaji. Iya. Makkomi itu sitongenna. Jadi, kadde ni rulle di patetto, lain rulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrita tuli jala pahalana. Makkomi tu, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millawangi, "Pong, untuk umma konna 60 na 70." Aja na malampe la. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite 60 mi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na pa aja. Pa de nanulle lari. Ayo, umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na, bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nanna tu haratuna taung boto lebbi, maga netta na lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. 60 taung umuru'na. Tatareke ni gare, sejangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jam. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3 berarti 5, 6 jam, 7, 8 jam. Kali ni gare 60 taung. Ih, nasiaga ni wettu tama sempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Talo niala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, asara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tadi sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani ki kana minyak dan nuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellung rakang, gajero paling kalau, kalau makkeda, pura na gajero na mabel salah ngaga. Itu betulna dene nulle ladde pasukku yaro. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Tapi iya ko idi malolongngi tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulo nareng wala, taronga 10 awe. Sininna sede na patama maneng masigi'e, patama maneng pesantrengnge, patama guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pi anakta monri matu, tania urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipasikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De anak kana talipongi mana makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memanna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kadi kirimang lettu, nasa lettu dikirimang tadi. Na talipongi itu. Manassa tuoki ya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai kare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkai ku, iya, de, namo lakkai. Mate ki, baine makko to. Makkeda puji ladde lakkai ku, de gaga iya tu. Jaga mettari lakkai na ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemma di pakabongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng 20, ko genna ni 50 nanonton na pile kartong icawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakai ngakaya. Kenri melo lao de tasalai lino, eta tuo mo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak, iya sini kami ta makkokko lala maneng. Wah. Iya. Iya tu makkunrai, iya perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo docci de ma ko pole-pole benre. Kania golong-golong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanja'e khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Kani pole benre, kani ko lala sing onro tona. De nalai sopi liwe China. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe metu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasino le jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan Ibu jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga yang lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Makanja ladde tu. Jadi, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namola salah sacedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene na. Mage ka tau makkuatu, woi, suro lo mabbere jama nasai, nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Gitu. Lao mallanra de na marigaga. Kena kena asam urat. Itu. Iya, nah suro lo masigi nasaba mapeddi lakka, de nulle rokok. We, laoi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga gitu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2.000, maega niaro, tau madolo teppe na itu. Engka dina 500 sabbu nasa, maega niaro 2.000, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde, ya jokko mitu teppe, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De gaga batasanna sabbarae, teppe mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe, mariawa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosi si, serasi, awe, awe. Na makkiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbarae terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda de gaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda wi, maperrettu iya anu kia bangsa nabi pakoro pura di lau galullu. Iya, karena memang teppe'na teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, de gaga. Iya mi engka batasna teppe'e. Jadi ko makanjai teppe'ta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mengaji. Kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ya. De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko naleggai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illo memati, engka de po tajagaiang apa kitaku supaya weddingi toli engka materra pake untuk baca Quran. De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka Ustaz. Ulega kacamataku, kabur ku berkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku, itu luar biasanya itu. Awe barakka'na Quran itu. Kita baca namo de na mega, Bu, aja mo nakada sidi geso, namo silampami. Iya ko de tulle sidi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa sitaru-taru ya, baca sitaru-tarui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasitarui, iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni, dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewe, makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makkeda mappatamma Quran itu, napalatti Qul a'udzu birabbin nas, napalewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma gama koro. Yo, biasa ko mappanre tamma, dena nale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbin nas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Quran ina lettu, palewa si, ina lettu, palewa si. Makkiro. Kemudian akkapala Quran ni, tapalai. Makkeda dena ulle mapala mate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae dena lettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyameng ni makkokkoe kena HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Quran ko bolata. Itu. Jadi elliki Quran, nitaro ko boleh. Apa iya tu Quran nappai karawa, 2000 memang ni appalan. Depa dibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebih maccarama. Sija sitanga ya? Hah? Mana kade petati talu ni, Bu? Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala. Tabaca wadduha gila yawa tapannanunga. Apa kata tu barakkana wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakahnya. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. De na mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu wadduha yawa. Itu barakahnya. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakahnya Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Bunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب. اعتمد عليك يا الله، استشفعتك يا الله، فبحق جاه عندك وأطلق البأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا إنك أنت الشافي. أطلق البأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله أهل الإندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مشوا في الأرض هونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر يا الله. يا الله يا حق يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Nah, iyanatu ko memang malampe sunga, malampe pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Tetap, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mitu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi atu tette 10 ele mopa, iya tu apa depa natangesso. Nah, makkero. Jadi itu penting. Iya ko arewengngi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang at-taubah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته Likulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa li masyayihina wa masyayikh masyayihina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghitsna sari'an bi'itsati. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenaewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willaui, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya, sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa khususan ila arwah Haji Said. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya. Jadi, iya tu ko NU melo itanrai, Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. De' namagala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi napasalai te kunnu'e, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya, karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de' tu nengka makkeda, menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid, orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600 sebbu haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissenna nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, de'na tu malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu na de' nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu yang baik, Pak, de' ubarani. Ya, ko engka anu, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Ero gurutta Kali Sidenreng, pendapat matu Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pu Kali makkeda. Gurutta pau itu, lalu mutane, ditanya gurutta, nakkeda pendapatnya Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa ya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangi maggosip, na bangkero. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya tidak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de' namagampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat yang makamuega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de' tabaca, kan ibaca mu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa de'pa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo-melo de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid, berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangnge mannennungeng. Jadi itu aja no jawab. Jadi kedi di mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Anu begitu, engka to makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa yakalinga to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi naseng salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkeda bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iyatu nasuroki baca to panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iyatu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iyatu nabaca. Nasaba de nulle asu e poloi olona tai ko iyatu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iyatu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iyatu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tibaca. Iyanaro, iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyana tibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Ini tu ampe to mata tariolo ko engka tau melo bu makkeda Muhammad. Kan begitu. Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat tadi, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko kata makkeda dega dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng ya lo, makkeda ka, ina, magala memang tiba, baca gurutta biasa, bahkan makkeda naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya, ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah, de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna asewe, de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Ya, ko ku pesantren yang namalkan tadi napaja tame tu dalle'na tu sekolah. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, ya sering mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole pacekli, ya sering pacekli serang lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakka'na itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren pelosok e lagi, maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakka'na Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tu tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrina. Itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Masih 1000 santrina. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak, Bu. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, bokkoro manyameng memang. Cuma de' mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro siddi desa. Pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de' nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, okko coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iyako mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tannia bangung ko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma ini ko ke kampung ta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, nangka to patoli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okko dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sampajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko di pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta, iya namo di corongnge naliwa nasaba de' pada mangingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de' nengka napesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro bang majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de' na me matinro matanna ko de' najjenne. Iya to ko tau de' na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedde na me matinro matanna. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka le mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasaba cawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasal sadena onrong roppo e. Biasa ki runtu tau sadena onrong akkadena roppo e. Iya ko lalo ki di tutu ga kapo paga maparato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Kira-kira. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda de seddi kabunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narappa aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing, de, bertahap moki. De mitu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani, keraji massidekka, iya ko sumbangan, oi, dega cau i, nangka si masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukung rupaga. Masa namu iya tu ramalangnge seddi panrasa-rasa to. Tapi ko massidekka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya, kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mengaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi kami tu aja takkeda pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppa, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu napagurung, iya no riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni, siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma engkami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sebbu namo 10 sebbu siesso makatore. Tapi kan banyak aja itu. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasala iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, de nero makkeda kareba maja, makkeda tidak, yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukeng ite makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccili mi de nangkalingai, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang malampe sunge, pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Tetap, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa, iya tu apa de pernah tangesso. Ya makilo. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pa itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, katugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tama. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na tau bai baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggu, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka tau makkotu cemeti ro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya namega tau maseleng. Ada orang begitu. Ah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak Sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya to siko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, ko itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, ko mandojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Ali ini sirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Ini meni basapparangi waktu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anatta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle yakkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitongenna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Iya ko gennani 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tari panguppu aga. To? Pak kata tu tau malangganang ero. Ya nale na mancaji mata palam nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wat, aja takkeda maccera, syukuran. Ya, ku maccera wattang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasyakuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya itu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawat. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo, namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa gimana? De pura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawat barasanji. Apa mappammulai de najaji nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami Allahumma salli ala, makkeda ponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Iya. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insya Allah. Iya. Pak, itu ampai anatta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini saya. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sapaja, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Ibu, sijammi magguru, pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwami iya tu mapeddi mana lelena. Empai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana mitanya ko benena makkalamani tu. De na mega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko wita yoko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat, nulle pong. Iya naliwangi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tu salah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appa mi nasuroangi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnai. Sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tongi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Iya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Apa itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barana kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Iyo pun di aroane ka de ada masalah. Itu de aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko baji. Pasti sambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccenne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Ya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, ya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Ya ko 20 taung, 20 to mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jamai, assempajang loroki, ya ko tamai loro, bere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkade siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makkosiro, assara matu makkoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Pananungan nih. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegai ni sempajang sunnah tu menutupi kekurangannya. Tapi ya, iyaro na pendapat pertama nasa, de jadi jaji. Mana kaje sunnah itu tutupi wajib. Tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja napi wassempajang, lopa umrah matu napa silawang ba. Makkunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tulasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakalima ni lao. Iya, dena na hebat. Jadi bukan dena na hebat. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taparrami cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapelakorang. Mateki matu, dena paja jalan iya tu. Iya ko pahala umrah, cicengi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama, ko nabbangungang itu masigi, nabbangungang pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo ditamate. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kade. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ka tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. De pernah tau mate, apalagi ko mateki. Tataroang memang aleta onrong. Takkibura memang, iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau mate. Iya upi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburue. Kiburue natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangun masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi. Namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapura. Kan engka Yahudi maccuri. Iyanaro tuli maccuri Nabitta, maccuri, aga jadi istilahna, kombe. Riolo makkeda te kombe. Tuli maccuri Nabitta. Iyanaro tuli pasipulu to naseng kaditu laba, kaditu laba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Iya, nakata tuli sisala-sala ko masigi Yahudi itu. Itu. Jadi, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng ero padangkange Yahudi ero rempai batu. Aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta dipodani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ko irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh nirempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batu naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaikae. Makkeda malaikat Malika, pejagana neraka, nasa, isa neraka ya? Makkeda Ridwan, de, isa suruga. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparang mancaji masigi. Iya, napangewang malaikat itu. Iyanatu naiya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balega ini, nah, iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa di semmeng. Rempa di batu cella, rempa di kessi, rempa di tehele, mata najaji. Iya. Makkomi itu sitongenna. Jadi, kadde ni rulle di patetto, lain rulle mappagguru ko pesantren, jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrita tuli jala pahalana. Makkomi to, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Pong, untuk umma konna 60 na 70." Aja na malampe la. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite 60 mi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na pa aja. Pak, de nanulle lari. Iyo, po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na, bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nanna tu haratuna tau boto lebbi, maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. 60 mi pulona taung umuru'na. Tatareke ni gare, sijangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jam. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3 berarti 5, 6 jam, 7, 8 jam. Kali ni gare 60 taung ni. Ih, nasiagani wettu tama sempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Kalau niala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tadi sempajang. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani kega nami yak dennuangi. Sempajang ka jili-jili. Pakkeda tellu rakan, gajero paling garo. Kalau makkeda, pura na gajero na mabiasa lah ngaga. Itu betulna de ni rulle ladde pasukku yaro. Iyana tannia pahala pole okko anak pesantrengnge, pahala pole okko masigie, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Tapi iya ko idi malolongngi tanata ko maiye, engka galutta 1 hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, 90 nareng wala. Taronga 10 are. Sininna sede na patama maneng masigie. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola. Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pi anakta imonri matu, tania urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipasikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko capu idina. Iya. De anak kena talipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memang na. Iya mi ko kasi mai SMS, "Assalamualaikum, Mas." Kasi anu mi waja. Iya ko kadi kirimang lettu, nasa lettu ni kirimang tadi. Na telepon iya tu. Manassa tuo ki iya. Apalagi ko to mate. Nawa-nawai kare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkai ki, de, namo lakkai. Mate ki, baine makko to. Makkeda puji ladde lakkai ku de gaga iya tu. Jaga mettari lakkai na ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemma di pakabongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siula 20, ko ganna di 50 na nonton na pile kartong icawa ni. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakenga kaya, weh. Kenri melo lao ditasalai lino, ita tuo mo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulaweng tajeng tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasa pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya si mega mita makkokko lala maneng. Wah. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo docci de ma ko pole benre. Kania golong-golong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Tadi pole benre engka ko lala sing onro tona. De nalai sopi liwe China. Bide to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe metu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangat tak penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. Dena kasih nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga yang lupa. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa perlu ku sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde tu. Jadi, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi, la ilaha illallah. Itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namola salah cedde, dena tak ganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai dena ulo anu ene. Maka kata makko tu, woi, suruh lo mabbere jama, nasai nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala si so maddemme dena marigaga. Gitu. Lo malanra dena marigaga. Karena kena asam urat. Itu. Iya, nah suruh lo masigi nasa mapeddi lakka, de nulle rokok. We, lao mabbajasi sipolosso de napaja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2000, maega niaro, tau madolo teppe na tu. Engka dina 500 sabbu nasa, maega niaro 2000. Iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde. Ya jokko mitu teppe, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De gaga batasanna sabbarae, teppe mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe'e, mariawa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosi si, serasi, awe, awe. Na makkiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara'e terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara'na, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda wi, maperrettu iyanu ki bangsana ki pakkoro pura di lau galullu. Iya, karena memang teppa'na teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, de gaga. Iya mi engka batasna teppa. Jadi ko makanjai teppa'ta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppa, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mangaji. Kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ya. De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalagai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illau memati, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitaku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De nalegai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulega kacamataku, kabur ko berkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku, itu luar biasanya itu. Tapi barakka'na Quran itu. Kita baca namo de na mega, Bu. Aja mo nakada sidi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle sidina halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya? Baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Iya nama digaga. Iya. Makanya itu ampai tuli rewa. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makkeda mappatamma Quran itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbinnas, nappa lewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma gama koro. Yo, biasa ko mappanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Quran ina lettu, parewasi, ina lettu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala Quran ni, tapalai. Makkeda de naulle mapala mate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkukkuang kena HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Quran ko bolata. Itu. Jadi elliki Quran, nitaro ko boleh. Apa iya tu Qurannya nappa ikarawa, 2000 memang diappalan. Depa dibaca, nappa ikarawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebih maccarama. Sija sitengnga ya? Hah? Mana kali petati telu nih, Bu? Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makkapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala. Tabaca Wadduha gila yawa tapannanunga. Apa kata tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Ya, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب. اعتماد عليك يا الله. استشفاعك يا الله. فبحق جاه عندك وأفك الفأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا إنك أنت الشافي. أفك الفأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله أهل الإندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مسوا في الأرض كهونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. يا الله، يا الله، يا حق، يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Nah, iyana tu ko memang pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akka pitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Tetap, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa, iya tu apa de pernah tangesso. Nah, makkero. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang at-taubah. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghitsna sari'an bi'isati. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenaewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willaui, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iya tu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. De' namagala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi napasalai te kunnu'e, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de' tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddesa e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600 sebbu haddesa wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, Gitu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena tu malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasanna Pak Bupati, napalettu na dena sepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu yang baik, Pak, de ubarani. Ya, ko engka ado makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Iyaro gurutta Kali Sidenreng, pendapat nama Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makkeda. Gurutta pau itu, lalu mutanai, ditanai gurutta, nakkeda pendapatnya Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa ya, ko amala'ta mi melo ipake tama surga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkero. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya tidak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de na magampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat yang makamuega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, kan ibaca mu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tetap tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tetap tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tetap ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo-melo de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca, idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid, berarti barakka'na sikkiri iya amalkangi manennungeng. Jadi itu aja no, Pak. Jadi kedi di mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Anu gitu, engka to makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok, kan biasanya kali to. Bicara lagi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Ya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukai. Akkeda bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iyatu nasuroki baca to panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iyatu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iyatu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iyatu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iyatu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake, narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iyatu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, iya, hipnotis. Ah, iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iya nanti baca makkeda sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Ini tu ampe tomatoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat tadi, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda de gaga dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro makkeda ka, ina, magala memang tima, macam gurutta biasa, Pak, kan makkeda naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya, ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah, de na kekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna asewe, de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Ya, ko ku pesantrennya namalkan te de napaja tame tu dalle'na tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, biasanya mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole pacekli, biasanya pacekli serang lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakkana itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren pelosok lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mopa, hei. Tu barakkana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko ku Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrina. Nah, itu. Iya ko ku Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Masih 1.000 santrina. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokoknya manyameng memang. Cuma de mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa ko siddi desa, pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de nako masigi taro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, oki coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa ko siddi desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bango ko ero pondo'e. Namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma iya ko ke kampung ta macai. Paganggu-ganggu tu bae matinro, nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat, okko idara'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. Dena nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat, nasaba okko di pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta iya namo di corongnge naliwa nasaba idi mo pada mangingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappa jajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro ba majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de na jenne. Iya to ko tau de na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedih na me matinro matanna. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata, makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng tu lo monri. Pada mitu PNS ko engka le mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasaba cawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasai sadena ro roppoe. Biasa kiruntu tau sadena ro rakkabiang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kapo paga, maparra to te monro ko. Iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Kira-kira. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda de seddi kabunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko makitu ko ke pesantren e, kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narappa aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing de bertahap moki. De mitu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tetap engka salah. Ya, iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Ini mani, keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, de gaccau inang kasi masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa ukung rupaga. Asa namu ya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya, kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka mana mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi kami tu aja takkeda pada-pada muya tu, de. Engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppa, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni sibawa pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tau usahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma engka mi pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatore. Tapi kan banyak aja, toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, de nero makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukangngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccili mi de nangkalingai, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang malampe sunge, malampe pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya amalkan itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Dia nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mitu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mupa, iya tu apa de pernah tangesso. Ya, makkiro. Ini, jadi itu penting. Iya ko rewengi assara lettu sebelum isya. Makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Surat At-Taubah, katu gunana lima ayat pertengahan Quran Surat At-Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Surat At-Taubah dan dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, kalau lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tama. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Surat At-Taubah. Tawarrungi ko wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na tau bai baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggu, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka tau makkotu cemeti ro matanna. Tuli liu, tuli lala matanna, iya namega tau maseleng. Ada orang begitu. Orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak Sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya to si ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Itu. Jadi, oh, mandojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Ali ini sirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi meni basapparengi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anak ta makkeda aga ro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Iya ko gennani 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. No? Pak Gatot tu tau malangganang ero. Ya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Ya, ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasyakkuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe' selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya itu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyana tu ampe makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre tappa nabampa gimana? De pura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakkana. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawat barasanji. Apa mappammulai de najaji nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami Allahumma salli ala, makkeda ponco. Makkiro, iyana tu ampai engka barasanji. Iya. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, tabbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iyana pura Isya barasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya, na talaten mo, insya Allah. Iya. Pak, itu ampai anak tak aku masih sekolah, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini saya. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iya tu nana aku pesantrennya telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantren ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre si masa pajak, iya na pura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru, pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko, apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliweng iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makalama itu. De na mega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko wita yoko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang itu cuma 6.500 kalimat, nulle pau. Iya naliweng iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunrai engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tersalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai nabitta, aroane ka makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appami nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu itu mi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda ko. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Balana kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania rero bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangengngi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pun di aroane ka de ada masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko baji. Pasisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccenne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega kaba. Oh, mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalai, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jamai, assempajang loroki, iya ko tamai loro, bere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkeda siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makkosiro, assara matu makkotoro, iya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iya ko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Panannungan nih. Mega di makkeda, ya. Betul kan, nanya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya, iyaro na pendapat pertama nasa, de jadi jaji. Mana kaje sunnah itu tutupi wajib. Tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qadai sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja napi wassempajang, lopa umrah matu, napa silawang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tulasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na hebat. Jadi bukan dena na hebat. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taperrangi cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapelakorang. Mateki matu, dena paja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicengi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama, ko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo ditamate. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manange, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, nawa-nawai aleta kenroki. Coba kale. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ka tau tuo mopi lala-lala matana niala darana. Iya. De pernah tau mate, apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuarang memang, iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau mate. Iyo pi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburue. Kiburue natuli nasemme nattehe maka tanre tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suruga monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangun masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi. Namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie. Mata-matae macciori Nabitta wettunna malaikat dapura. Kan kata Yahudi macciori. Iyanaro toli macciori Nabitta macciori. Aga jadi istilahna kombe. Riolo makkalete kombe. Toli macciori, macciori Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to naseng kaditu laba, kaditu laba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de pernah dapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappa rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Dia nak kata tulis salah-salah ko masigi Yahudi itu. Itu. Jadi, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu. Aja na jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta dipodani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ko irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh nirempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batue naddemperengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaikae. Makkeda malaikat Malik, pejagana neraka, nasa, ise neraka iya. Makkeda Ridwan, de, ise suruga. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemperengngi, mancaji masigi. Iya, nappangewang malaikat itu. Iyanatu naiya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balega de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, ya, rempa ni semmeng, he. Rempa ni batu cella, rempa ni kessi, rempa ni tehele, mata najaji. Iya. Makkomi itu sitongenna. Jadi, kan de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantren, jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrite tuli jala pahalana. Makkomi tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70." Aja namalampe la. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite nenna mi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi to boto na pa aja. Pak, de nanulle lari. Iyo, umma-umma maddiolo kan engka dapi 700 taung umuru'na, bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna taung boto lebbi. Maga netta na lai paressa iyaro. Iya. Baik ko katau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Enneng mi pulona taung umuru'na. Tatareke ni gare. Sejangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jam. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3 berarti 5, 6 jam, 7, 8 jam. Kali ni gare 60-na taung. Ih, nasiaga ni wettu tama sempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Kalau ni ada 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, asara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tadi sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani ki kana minyak dan wangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellung rakang gajero paling kalau makkeda pura na gajero na mabessa lah ngaga. Itu betulna de nirulle ladde pasukku yaro. Iyana tannia pahala pole okko anak pesantrengnge, pahala pole okko masigie, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Tapi iya ko idi malolongngi tanata ko maiye, engka galutta 1 hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulo nare muala. Taronga 10 are. Sininna sede na patama maneng masigie. Patama maneng pesantrengnge. Patama maneng guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pi anakta monri matu, tania urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipasikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De anak kena talipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memang na. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kadi kirimangnge lettu, nasa lettu ni kirimata. De na talipongi iya tu. Manassa tuoki ya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai kare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkai ku, iya, de namo lakkai. Mate ki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkai ku de gaga iya tu. De gaga mettari lakkai na ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemma ni pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng ko genna ni limampuleng nanonton na pele kartong icawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makko ko, weh. Mappakenga kaya. Kenri melo lao de tasalai lino, ta tuo mo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasa pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya sini kami ta makkoko lala mana? Wah. Iya. Iya tu makkunrai, iya perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo docci dia mau ko pole-pole benre. Kania golo-golo, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Tadi pole benre engka ko lala sing monrotona. De nalai sopi liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe metu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasino le jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga yang lupa. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Makanja ladde itu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene. Mage ketau makko tu, woi, suro lo mabbere jama, nasai nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Gitu. Lo mallanra de na marigaga. Karena kena asam urat. Itu. Iya, nah suro lo masigi nasaba mapeddi lakka, de nulle rokok. We, lo mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, gitu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2000, maega ni iyaro, tau madolo teppe na itu. Engka dina 500 sabbu nasa, maega ni iyaro 2000, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde, ya jukku mitu teppe, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De gaga batasanna sabbarae, teppe mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe, mariawa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosi si, serasi, awe, awe. Nah, makkiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbarae terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda de gaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda wi, maperrettu anu kia bangsana ki pakoro pura di lau galullu. Iya, karena memang teppe'na teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, de gaga. Iya mi engka batasna teppe'e. Jadi ko makanjai teppe'ta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mangaji. Kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ya. De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko naleggai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illau memati, engka de po tajagaiang apa kitaku supaya weddingi toli engka materra pake untuk baca Quran. De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka Ustaz. Ulah ka kacamataku, kabur ko berkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku, itu luar biasanya itu. Awe barakka'na Quran itu. Kita baca namo de na mega, Bu, aja mo nakada sidi geso, namo silampami. Iya ko de tulle sidi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Iya namanya gaga. Iya. Makanya itu ampai tuli rewa. Makanya Gurutta Kamari Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko mappatama Quran itu, napalatti Qul a'udzu birabbin nas, napalewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tama agama koro. Yo, biasa ko mappanre tama, de nanale alif lam mim, lattu Qul a'udzu birabbin nas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Quran na lattu, parewasi, ina lattu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala Quran ni, tapalai. Makkeda de naulle mapala mate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkukkuang kena HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Quran ko bolata. Itu. Jadi elliki Quran, nitaro ko bola. Apa iya tu Quran ni nappai karawa, 2000 memang ni appalan. Depa dibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebih macam. Sija sitengah ya? Hah? Mana kali petati talu ni, Bu? Ini kalau pare-pare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makkapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala. Tabaca Wadduha gi la yawa tapannanunga. Apa kata tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Ya, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Bunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang Sohibul Wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai. Rabbullahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya man la yasghiluhu sam'un an sam'in. Wa ya man la tuqlituhul kasratul masail. Wa ya man la yatabarramu bi ilhahi li ibadihil malhina alaih. Adhiqni barda rahmatika wa karamati istijabatik. Ya Allahu nahmaduka ya ghafurun ya syakur. Ya Rahmanu ya Rahim ya Syafi. Asfina syifaan la yughadiru saqaman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladzi allamana ya Rabb. I'timad alaika ya Allah. Istisfatik ya Allah. Fabihaqqi jahin indaka wa afiqil fa'sai ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma ya Allah, Allahumma anta syafi. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Allahumma anta syafi wasfi mardana, wasfi mardana, wasfi mardana innaka anta syafi. Afiqil fa'sai rabban nas. Allahumma ya Allah la narju siwaka wa anta rajauna ya Allah. Wa ana lan nahlika wa lan nahlika wa anta ma'ana wa anta rajauna ya Allah faj'alna ya Allah wa ahlal Indonesia salimin alimin fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Allahumma ya ilahana min ibadika syakirin wa min ibadika sholihin wa sabirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa min ibadika alladzina ya Allah masau fil ardi kahaunan wa na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Ya Allah. Ya Allah, ya Haqqu, ya Muqin, as'alana ya Allahu salimin. Wa man ma'afi fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian pappalampe sunge. Nah, iyanatu ko memang lampe sunge, malampe pappalampe sunge, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Tetap. Nah, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa, iya tu apa depa natangesso. Apa kira? Ini, jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang tau ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزتي. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenaewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah, mau'izatul hasanah, willaui, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. De' namagala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi napasala te kunnu'e, napasala bismillah, napasala baca doa salamae, napasala doa bersamae, napasala istighosah, ya sinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iyatu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de' tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddesa e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddesa wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, de' na tu malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de' nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu yang baik, Pak, de' berani. Ya, ko engka ado, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Ero gurutta Kali Sidenreng, pendapat matu Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makkeda. Gurutta pau itu, lalu mutanai, ditanai gurutta, nakkeda pendapatnya Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa ya ko amala'ta melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangi maggosip, na bangkero. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya tidak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de' na magampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat yang maka muega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de' tabaca, kan ibaca mu iyaro to? Iya, tassempajang lima wettu, tetap tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tetta tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tetta ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko ta amalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangi manennungeng. Jadi itu aja no jawab. Jadi kedi di mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Anu begitu, engka to makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, ka mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kalinga to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi naseng salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkeda bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iya tu nasuroki baca to panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya mato tu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de nameng moto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iya mi tibaca. Iyanaro, iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyana tibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Itu. Jadi, de naga coponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyana tu ampe to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda dega dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro makkeda ka, ina, magala memang tima, baca gurutta biasa, Pak, kan makkeda naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya, ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah, de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna asewe, de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Ya ko ku pesantren yang namalkan te de napaja tame tu dalle'na tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, ya saling mendawamkan, nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole pacekli, ya saling pacekli serang lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakka'na itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala tu. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manenni je pole seluruh Indonesia. Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren pelosok e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko kui Sidrap nakkeda pesantren besar paling 1000 santrinna. Nah, itu. Iya ko kui Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. Masih 1000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, bokkoro manyameng memang. Cuma de' mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa kuro siddi desa. Pasangi toa. Ipasangi corong. Jadi de' nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, okki coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa kuro siddi desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bango ko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kaju e, padangkang e, ko mai mappesantren maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma ini ko ke kampung ta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sampajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko di pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pui di masyarakat ta iya namo di corongnge naliwa nasaba de' mo pada mangingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de' nengka napesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de' na me matinro matanna ko de' najjenne. Iya to ko tau de' na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedih na me matinro matanna. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Nah, begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng tu lo monri. Pada mitu PNS ko engka le mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasal sadena ro roppo. Biasa kiruntu tau sadena ro akkadena roppo. Iya ko lalo kidi tutu ga kapo paga maparato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Kira-kira. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda de seddi kabunna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narappa aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing, de, bertahap moki. De mitu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tette engka salah. Ya, iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani, keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, de gaccau inang kasi masigi bangun kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa ukung rupaga. Asa namu ya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkada pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi kami to, aja takkada pada-pada muya tu, de. Engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppa, idi mani bawang, makkada iya keke udapi, jaji mato. Makkada keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu napagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contohna, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni, siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha mani tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbang pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkada subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma kami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura itu, makkada, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sabbu, namo 10 sabbu siesso makatore. Nah, tapi kan banyak aja, toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda tidak, yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukangngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkada doccili mi de nangkalingai, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te simakna tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, papalampe sunga. Nah, iyanatu ko memang malampe sunga, papalampe sunga, papalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka baca pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Nah, iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jadi aja takkada cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mupa, iya tu apa de pernah tangesso. Nah, makkiro. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pa itu 10 ayat pertama Quran Surat Taubah, katugunana lima ayat pertengahan Quran Surat Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Surat Taubah dan dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, kalau lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tama. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Tawarungi ko wae, nappa tapinungangi ro nanae, talai sesa, tapittikangi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggungi. Iya ko naganggu, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka tau makkotu camati ro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya namega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya Suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli mai matinro matanna. Iya. Iya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu barakah. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, oh, madojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Ali Insyirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani basapparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda aga ro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Iya ko gennani 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tale panguppu aga. No? Pak kata tu tau malangganang ero. Ya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Nah, tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa mato tu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Ya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasyakuran asenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya itu ampe to matatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampe makkeda barasanji ko jolo, namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa ri mana. De pura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Na iya nasengnge alena salawat barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," makkeda ponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Iya. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah. Kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insya Allah. Iya. Pak, itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru, pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro. Iya tu pada miko apa namanya tu aronewe. Siba makkunrai kan de napada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapa di mana lelena? Apa itu ku guru sikola, aroane narewa lao bolana nitanya ko benena, makalama itu. De na mega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko wita yoko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang itu cuma 6.500 kalimat, nulle pau. Iya naliweng iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya, de, aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan disuruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appa mi nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga? Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu itu mi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Balana kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loro misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangangngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapi ni sempajang loro, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania rero bawang ya. Ya kokkui mangaribie. Natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangngi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pun di aroane ka de ada masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko baji. Pasisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccenne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Ya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, ya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Ya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jamai, assempajang loroki, ya ko tamai loro, bere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkalle siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makkosiro, assara matu makkoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Panannungan nih. Mega di makkeda, ya. Betul kan, iya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya, iyaro na pendapat pertama nasa, de jadi jaji. Mana kaje sunnah itu tutupi wajib. Tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja tosi tasalah paham. Asaja napi wassempajang, lopa umrah matu, nappa silauang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe? Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali 1 tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tulasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa, men. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena naheba. Dena naheba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iya, rodita melo tenrekeng umrah, taparani cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapelakorang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, de ga tambahanna. Tapi iya ko tapatama, ko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo ditamate. Na iya ko mateki, de pernah mate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangi, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kede. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ka tau tuo mopi lala-lala matana niala darana. Iya. De pernah tau mate, apalagi ko mateki. Tataroang memang iya aleta onrong. Takkibuarang memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau mate. Iya upi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburue. Kiburue natuli nasemme nattehele maka tanre tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko sulimonrina Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meki pakanjaki wi bolana tau mateta, abbangun masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi. Namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie. Mata-matai maccuri Nabitta wettunna malaikat dapura. Kan tadi Yahudi maccuri. Iyanaro tuli maccuri Nabitta maccuri. Aga jadi istilahna kombe. Riolo makkalete kombe. Tuli maccuri, maccuri Nabitta. Iyanaro tuli pasipulu, pasipulu to naseng kaditu labai, kaditu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau. Narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan de pernah dapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappa rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Gitu kan. Dia nak kata tulisi salah-salah ko masigi Yahudi itu. Gitu. Itu. Jadi, nasaba memang kibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu. Aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta dipodani makkeda meko tu irempa, nasa cocok di. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ko irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh nirempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani iyaro batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batu naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaikae. Makkeda malaika Malika, pajagana naraka, nasa, isa naraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa suruga. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Iya, nappangewang malaika itu. Iyanatu naiya makkeda Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balik aja deh. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, ya, rempa di semmeng, he. Rempa di batu cella, rempa di kessi, rempa itu hele mata najaji. Iya. Makkomi itu sitongenna. Jadi, kan de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrita tuli jala pahalana. Makkomi tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, Puang, untuk ummakku 60 na 70. Aja namalampe la. Apa mitaui ko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite 60 mi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na pa aja. Pak, de nanulle lari. Iyo, umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na, bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nanna tu haratuna tau boto lebbi, maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko katau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. 60 taung umuruna. Tatarekeni gare. Sijangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jam. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3 berarti 5, 6 jam, 7, 8, 8 jam. Kali ni gare 60 taung ni. Ih, nasiagani wettu tama sempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Talo niala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, asara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tadi sempajang. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani, magani ki kana minyak dan nuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellunrakan gajero paling kalalo makkeda, pura na gajero na mabel salah ngaga. Itu bettuanna dene nulle ladde pasukku yaro. Iyana tannia pahala pole okko anak pesantrengnge, pahala pole okko masigie, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Tapi iya ko idi malolongngi tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, aserana pulo nareng wala, taronga 10 are. Sininna sede na patama maneng masigie, patama maneng pesantrengnge, patama maneng guru sikola. Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pi anakta imonri matu, tania urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipasikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De anak kena talipongi mana makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memanna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kadi kirimang lettu, nasa lettu dikirimang tadi. Na talipongi itu. Mana satu ki ya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai kare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkai ku, iya, de, namo lakkai. Mate ki, baine makko to. Makkeda puji ladde lakkai ku, de gaga iya tu. Jaga mettari lakkai na ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemma di pakabongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siula 20, ko ganna di 50 nanonton na pele kartong icawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakai ngakaya. Kenri melo lao ditasalai lino, itu tumo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawetta aja tu dipasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya sini kami ta makkokko lala mana? Wah. Iya. Iya tu makkunrai, iya perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo docci dia ma ko pudi pudi benre. Kania golong-golong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Tadi pole benre engka ko lala sing monrotona. De nalai sopi liwe China. Bide to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe metu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. Dena kasih nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga yang lupai. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya, tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Makanja ladde itu. Jadi, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi, la ilaha illallah. Itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namola salah cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene na. Mage ke tau makkuatu, woi, suro lo mabbere jama, nasai, nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Itu, lo malanra de na marigaga. Karena kena asam urat. Itu. Iya, nah, suro lo masigi, nasa mapeddi lakka, de nulle rokok. We, lao mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang makko memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe makko. Massumbangi 2.000, maega ni iyaro, tau madolo teppe na itu. Engka dina 500.000 nasa, maega ni iyaro 2.000, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde, jaji ko mitu teppe, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De ga batasanna sabbarae, teppe mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe, mariapa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosi si, serasi, awe, awe. Na makkiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu. Tania sabbarae terbatas, teppe'e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppe'na. Makkeda wi, maperrettu iya anu kia bangsa naki pakoro pura di lau galullu. Iya, karena memang teppe'na teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppe'e. Jadi ko makanjai teppe'ta. Na iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mangaji. Kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ya. De.